Aji khatam hoise de. Etu khatam kuribole nimite moi morning, afternoon ekta bi video upload kura nai. Moi etu khatam kuribole enika kosis kurise etu. Ami la toh etu ase, ami la side toh. Etu manu khan la kheti la hat khan ase de etu toh. Etu phale bi sabi eni ase. Ete nota plate, nine plate khatam kurise etu. Etu khatam nakura lap koi kena mobile bi kukote philai rakhi na eman sacrifice kurise. Aji khatam hoise, jai jabo etia toh. Kali toh etu khan olop suka suka khan etu age te kati thaka khan na, etu khan collect kuribo, collect kurina maribo. Maria laga kiba bi update kuri thakibo apni khan ke kali toh. Bye bye. Hello. Aji toh final match khilibole jabo. Etu time te ami update kuri thakibo, apni khan ke bi sai thakibi. Etia rasta te ase. Moi la sotini log kura nai. Tai osor te puncha nai etia. Punchi na moi duijoni ki lore. Aji harvesting laga final match jabole ase de. Sai thakibi, morom para support kuri thakibi. Next video upload kuri dibo de. Hello. Etia dhan sapha kuri ase, sapha kura la part. Final match ase de, etu toh. Harvesting final match punchi ase, etu toh. Etu khatam hoise koile toh bukha suru. Bukha la part bi ani dibo, update kuri thakibo ami. Support kuri thakibi sob manu. Moikhan toh enia mare de. Kunba toh janibo, hoilebi bishi bhag toh theng para mare khan bi thake na. Etu para, etu toh enika mare. Moi first time ase mare bi. Hello. Finally, final match to semi final ase kwa. Etu to khotom hoise. Etu to aro sapha kuribo, enika taila chamra aro pata khan sapha kuribo, ene hoina station te bukhibo. Upai nai, kuribo lagibo. Etu para aji bishi khushi paise. Apni khan bi modot eman help kuri thaki ase ami ke. Ami dukh pa time bishi thanks ase. Moi toh etia ghurai na thaki ase. Din bi eman bia. Aji la toh eman he ase. Kali morning sapha kuribole jabole paribo na nai. Din bhal hoile toh jabo, bhal nahoile toh jabole naparibo. Moi jabole parile toh update kuri thakibo. Din etia sabi olop olop baris di ase. Dhan tu sob bon kurina rakhi dise. Etia jaise. Kali log kuru de. Bye bye.